Prezidente Repúblika husu ba Estadu Federál Uniaun Emiradu, através Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun Internasionál, atu mobiliza investór mai Timor-Leste hodi diversifika ekonomia rai-laran. Xefe Estadu José Ramos Horta informa asuntu ne'e hafoin hala'o enkontru ho MNEK Internasionál EUA, Liurai Abdullah bin Zayed Al Nahyan, iha sidade Abu Dhabi, domingu loron 15 fulan Outubru ne'e. Ida-ne'e hanesan enkontru kontinuasaun ho Prezidente EUA, Liurai Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan, sesta-feira semana kotuk, atu diskute kle'an oinsá mak aselera dezenvolvimentu relasaun bilaterál, lalais kooperasaun iha setór oioin. Liuliu iha setór ekonomia, komérsiu, investimentu no asaun klimátika. Horta informa, enkontru ne'e hakarak haklean diskusaun oinsá mak Timor-Leste ho EUA bele kolabora ba konferénsia boot kona-ba mudansa klimátika ne'ebé sei realiza iha Dezembru tinan ne'e. No governu Timor-Leste hetan konvite hodi partisipa iha konferénsia internasionál ne'e. Portantu, investimentu potensiál ne'ebé Timor-Leste presiza maka otelaria ho padraun 7,5, ne'e hanesan kritériu ida bainhira adere ba ASEAN, inklui investimentu iha área seluk ne'ebé kontribui ba diversifikasaun ekonomia rai-laran, liuhusi loke kampu traballu. Nune'e tempu badak governu EUA sei vizita Timor-Leste hodi oinsá mak bele mobiliza sira-nia investór mai halo investimentu. Aleinde ne'e, Prezidente Repúblika Horta mós husu ba Estadu EUA atu fó empréstimu ba Timor-Leste ho jurus ki'ik hodi halo dezenvolvimentu Timor-Leste. No tuir planu, Estadu Timor-Leste formalmente sei loke embaixada iha Abu Dhabi. Ne'e hanesan oportunidade boot ida hodi haluan kooperasaun ho lalais prosesu planu investimentu. Reportajen Shirley Araújo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.